Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi tabi menyadi begulai baru kita lemai tu au ba tusun ke 28 Serasada Panggau Libau tu kujung ke agi menyadi nama berita kita orang ba luar ari menua Sarawak Semenanjung Dedin ngarap ke kita gerai pia mega kita di Indonesia, di Singapore, Brunei ah mayuh endur bukai mega di Australia de menua luar ke bukai nya menyadi. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai begulai enggau aku tiap lemai. Em dinga ke ensera jerita tu enggau pengelantang ati kitai ke begulai tiap lemai. Apu panjai ngajam nyadi. Puak minta puji RTC. Puak tu nyemunyi DJ radio ngelaluh diri empu. Kai nya banga radio. Minta ampun menyadi au segi baka iya jaku pemuka kitai enda tau nadai. Hah, baka orang ke PJ meh enda tau enda ngemeluh ke isi dulu. Nya alai, tusun ke 28, aram kitai mending ke menyadi. Nya alai, ari peratika aku tusun 27 menyadi mayuh komen kitai madah ke sinu sida tiga menyadi udah betemu. Sigi amat, sigi udah betemu mega pemerinsa tudah ayur ke dipeda Uncha enggau Unching. Nya meh tubuh ayur tadi ada ditanggung deberap tudah Uncha. Debai mupuk ari endur parung ke nyuka ngasuh tudah ayur parai. Lalu debai ke rumah panjai mega lalu tekenyit meh tudah emparan nyebur sebayan enggau Raja Naga Tasik meda sida apai enggau aya ke mai tubuh mensia. Nya tudah Uncha bejaku enggau iya. Idup ke igat semina diaja pengarap kitai. Idup ke tubuh tu. Enti nadai di, kami enda ulih ngereja tu. Engka nya meh tuju di datai ke kitu ke mega. Pia ku tudah Uncha bejaku enggau emparan nyebur sebayan. Nya alai bala apai enggau aya lalu madah ka. Tu maya di ayur pengukur mata limbi empa jawa setangga tali. Nah gela iya mega sebaka enggau gela aki di Kembing Padi. Pia ku tudah ayur eh ku tudah Uncha madah ngagai tudah Emparan nya bur sebayan. Laban ke meda tubuh ayur ke bangat kelalu lemi bekenya. Nya menyabur sebayan nadai betangguh nadai beanti-anti agi. Laban iya kena ngembuan penemu ke chukup bisa dibanding orang bukai. Iya ga ditempa ngena tanah kuning. Au laban iya endang rengka ajih senyata orang Panggau. Nya meh tudah Emparan nyebur sebaya lalu nuduk kediri empu. Ba tisi tubuh tudah ayur pengukur mata limbi. Nya meh lebuh iya ke nuduk kediri empu nya menyadi. Amat tenyut berasai iya. Ngeladak lantai rumah panjai ke ba ruai tadi ada begetar negasak ke tudah emparan nyebur sebayan. Lama agi peda balat agi. Lama agi peda nyu balat agi nyu berasai. Nya meh sida aya ke dibilik tinduk dibilik mega menyadi amat tenyut rani nya. Nyepi utai ke bekenya. Angkat te sida nya tadi seduai melaki bini anak agi tinduk tiga iku lalu pansut ke ruai. Datai deruai meda utai ke terang laban negasak ka api. Apo nama pengawa igat pia ku tedah pai tuai nya. Tu pejalai kami aya. Tu meh pejalai ke patut kami kebuah kami datai menua tu. Tubuh nya ke ditemu kami nya meh menyadi tuai kami. Ayur pengukur mata limbi empa jawa setengah tali. Diatu Igat Emparan nyebur sebayan ka ngidupka iya. Ngambika iya gerai laban iya pedis peda aja. Nya alai lama agi tudah emparan ke bebendar amat mejam ke mata diri empu. Peda ada mansut ke asap mega tubuh tudah emparan. Utai ke nyelai nya menyadi empu semina iya aja ulih ngereja. Lama agi peda nyuna nemu ke bura urat mega tubuh tudah emparan nyu pansut peluh. Enda nemu nama pengawa mensia nya. Peda ada dibuka iya mata. Dibuka tudah emparan mega mata iya lalu mering orang bukai. Perening iya mega kiba kanan menyadi nyu baka kena ngelala sida apai. Sida aya iya ga tudah emparan meh nya. Nya meh tudah aka iya Raja Naga Tasik endang tari belakang emparan. Enggai ke bisi utai nyadi ba tudah emparan laban iya enda kala meda pengawa ke bekenya. Dia da tudah emparan agi mejam ke baru mega mata iya. Kebuah iya menyadi. Emparan tu diatu bebendar ka mansut ke Keling Gerasi Nading enggau aki iya Kemping Padi. Laban seduai dua nya kendang ngembuan penemu ke chukup bisa ke ba tubuh tudah emparan iya Burus Bayan. Aa bebendar tudah emparan mega nguji. Nya meh menyadi utai ke nyadi ba tudah Keling di menua Panggau Libau. Tenyu kasak-kasak da menyadi tudah Keling malam nya. Kasak kiba kasak kanan nya meh tubuh Keling ada peluh. Lama enda ngasai ke utai besai nya. Nya tudah Kumang mega nyu tedani. Meda tudah Keling ke kiba kanan bepusin ke sepiak ke sepiak depangau Libau. Dia ka da tegu iya tudah Keling mega enda entu nyamai ati iya ka negu. Enda suah Keling tinduk bekenya depeda iya. Nya alai menyadi. Tada belanda tudah Kumang Panggau Libau meda tudah Keling kasak-kasak. Belanda iya ke dapur, iya lalu ngambi chapak penilik iya. Ka meda nama kebuah laki iya bekenya. Akai dai. Ara ditilik tudah Kumang. Nya meh tudah Kumang menyadi laban ke tengah malam enda nemu. Kenda mukai-mukai. Tudah Kumang tau ulih meda ba tilik ba chapak penilik. Engka siang enda ulih meda tang malam ulih meda. Nya meh iya meda tudah emparan ke bebendar amat ke mansut kaki iya Keling Gerasi Nading enggau Kemping Padi ari tubuh iya empu. Nya alai. Ari tulung tudah Kumang, tentu bala anak itu tadi sigi merinsa, sigi pedis. Ketambah mega, iya meda bejur tubuh ba tisi bala anak ke bukai. Gaga amat ati Kumang menyadi. Lalu iya meda bejur tubuh nya dikelala iya endar. Nya mah anak ke sayau ke anak tuai iya ke benama Ayur. Dia da tudah Kumang. Iya lalu belanda baru niki ke padung peninduk seduai laki iya. Ada lalu degerak iya Keling menyadi. Keling enda nemu utai, enda nemu diri. Iya lalu bejaku, Wai, angkat wai. Angkat. Ulih peda aku bala anak tua. Engka siang enda ulih peda tang malam ulih peda. Angkat wai dani ni. Engka anak tua pedis. Angkat diatu. Aku udah meda ba ba tapak penilik. Anak tua ayur gali garing-garing. Lalu diatu emparan nyebut sebayan deka ngangau ke ti mega engka iya beguna. Nya alai angkat wai. Enti di enda aku kediri ke mupuk kin. Bechelak ke mata. Engka bala anak nguna tua diatu. Nya meh menyadi. Tudah Keling nyuasai ke ngigau ke degerak Kumang laban iya ke bekalih kiba bekalih kanan ketegal ajih tudah emparan nyebur sebayan kena ngangau ke seduai dua nya kelebih agi Keling Gerasi Ading enggau aki iya Kemping Padi laban nya ke bisi ba tubuh iya. Meda utai ke baka nya, dia tudah Keling Panggau Libau. Iya mega lalu nesau ngangauka aka iya Kemping Padi ari menua Sebayan. Iya lalu bekangau bepadah, Aka aku, Kemping Padi Bujang Belimbing Besi, merinsa bala anak tua aka merinsa. Nya alai aku ngangau nuan malam tu tua mupuk ngagai menua munsuh. Laban anak aku ayur depeda aku bejur-bejur gali di tengah menua munsuh. Enggai aku meda utai baka nya. Mupuk tua aka. Emparan nyebur sebayar udah ngangau ke tua. Ukai utai senang, ukai utai ke nyamai tu mupuk dia mupuk tua diatu. Di mega wahai, sama bela enggau aku. Bai utai ke patut, engka anak tua beguna nya, engka ayur nya udah parai. Engka ayur udah parai. Mupuk diatu kitai wai, sama angkat. Nya alai, ninga tudah Keling Panggau Libau ke besau baka nya nyentuk ke datai ke Sebayan ngagai tudah Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Nya meh tudah kemping padi padi menyadi malam nya ada gegetar mega iya. Ninga tudah adi iya Keling Rasin Ading madah ka ayur nya parai. Dia dia menyadi tak ada alu mejam ke mega mata diri empu. Keling ari Panggau Libau enggau Kumang mega mejam ke mata diri empu menyadi. Endang nunda sebaka-baka enggau tudah emparan nya bur sebayan. Nya alai seru ati tudah emparan nya bur sebayan ke ngangau ke ini ngangau ke aki iya mega nadai ulih kira kitai. Nya endang kereja orang ke berantu ke ngembuan aji. Peda deh menyadi utai ke enda disangka tubuh emparan peda ada besili. Enda lama da nya pemuas nganti peda ada ngechul tubuh Keling menyadi ke nyu bekembar enggau tubuh Emparan ada ngemansut kediri empu. Apu. Enda lama mega udah nya dia deba ke tubuh Keling tak lalu ngemai bini iya mega sama bepegai jari mansut kediri empu nengah tubuh Emparan. Nyabur sebayan. Nya mejalai sida iya. Ingat kitai menyadi laban emparan endang senyata orang Panggau. Jalai ke dikena sida iya. Tu pengelebih emparan. Nadai orang baka emparan. Nya alai dini-dini endur iya segi enda tau nanggau. Enda lama mega udah nya peda agi pejam Kumang Panggau Libau enggau Keling Gerasi Nading menyadi. Dia deh. Tubuh emparan magi diri empu mega baru. Nya mah penatai Keling Sebayan ke benama Kemping Padi Bujang Belimbing Besi. Penatai Kemping Padi, Keling enggau Kumang mega menyadi tenyuh asai ke ka biau balai di menua nya digasak ke sida tiga. Laban runtu ati sida tiga mega sama kesal meda. Pendiau anak ke bekenya. Nya munchang enggau enching nadai bemunyi meda utai ke nyadi. Dia da tudah emparan. Iya ngasai ke bala aki enggau ini iya udah ngechul pansut ari tubuh. Baru iya muka mata iya. Dia baru iya negu tubuh aki enggau ini iya. Aki. Buka mata kitai agi. Aya tu dalam penusah. Nya alai aku ngangau. Iya dipeda kitai enda parai. Tang iya nyau ka parai. Nya alai adu ke meh. Aku semina ulih ngangau kita tiga. Enggai melakang kita tiga. Nadai chara bukai ke ulih digaga aku. Laban aku enggai salah dalam ngereja pengawa enggai ke aku ke dikutuk. Laban tu kair bukai. Kitai sedarah, kitai segetah. Seleka salah kereja deka nganu semua iya. Mimit salah adu deka salah mega dalam semua iya ulih ngasuh penusah datai nuntung dalam pengidup. Nya meh menyadi. Dipeda Kumang enggau Keling lalu sama muka mata. Lalu dipeda mega Kemping Padi sama bela bekenya. Lalu dipeda sida iya mega tubuh Ayur kena kebut-kebut. Ayur engka ulih ninga tang iya chukup lemi tulang. Tekala nya mega menyadi. Kumang iya lalu ngambi ai ambun ke dibai iya dalam pujung. Nya meh ai ambun ajih ke lalu dititik ke iya ba mulut tudah ayur pengukur mata limbi. Sambil nya mega ai mata Kumang Panggau Libau endang dipeda labuh naya. Lama iya udah enda betemu enggau ayur. Chukup lama. Udah besai uncha enggau unching. Baru iya betemu baru enggau ayur pengukur mata limbi. Tudah Keling mega iya nguji ngama tubuh ayur. Kemping padi mega ari sepiak ngama tubuh ayur. Nya baru seduai nemu tulang rusuk ayur sigi bisi patah. Dia da seduai menyadi ngereja semua pengawa enda enggau sangka kitai. Enda alah telah kitai ngena jaku mensia utai ke dikereja ke orang Panggau. Pegai kiba, pegai kanan, juk juk kiba, juk kanan, semua utai enda ulih dipadah kitai. Nya alai bebendar amat tudah Keling enggau Kemping Padi ngatur tubuh tudah ayur baru. Semuti kena delampang seduai iya tubuh ayur baka ke ngelampang tubuh Raja Naga Tasik suba. Tudah Kumang endang bebendar. Nyau tudah Kumang belanda ke bilik. Utai ke dikereja iya di bilik din tadi, iya lalu mansut ke berau ke debai ari menua Panggau Libau menyadi. Dia dah lalu ditanggar ke mega asi. Periuk asi nya tadi kena iya manduk berau. Alit kitai berati ke pengawa Kumang tu. Nya alai disurung ke mega api, lalu dadu diintu ke iya nyentuk ke ulih nyadi bubur. Ada dekauk ke ba mangkuk lalu dibai iya pansut ngagai ruai. Nya alai menyadi pengawa Keling enggau Kemping Padi ke ngatur tubuh ayur udah dikereja. Diatu tinggal Kumang deka nyapi Anak iya. Semanjai 40 taun ke udah enda nyepi asi ari menua Panggau Libau. Anak aku ayur pengukur mata limi. Badu medi puni udah tu anak. Engka di ukai semina puni puni sera bekandung tang di puni sapi asi ari aku. Maya di bupuk suba aku enda nyapi di asi maya nang datai ba tubuh pendiau kami duai apai di enda ku nyapi di asi. Tu anak diatu aku nyapi di taja di udah besai. Nadai agi medi puni sepengudah tu anak. Nadai agi berita tusah dalam pengidup di sepengudah tu laban di udah tupi udah ditegani udah disapi. Indai ku ngada ke di. Aku mindai di Kumang enggau Libau. Lalu aku minta di mega wai nyapi iya. Keling lalu angkat gadai menyadi. Lalu dambi iya mangkuk nya mega lalu disapi ke iya ngagai tudah ayur pengukur mata limbi. Ketanda seduai melaki bini udah meri ayur makai. Ngambika iya enda puni dalam pengidup. Angkat mega tudah uncha manuk banda Bujang Pegari Tapak Rita lalu ngambi bangkuk nya mega. Iya mega lalu nyapi lalu disium iya kuyu aka iya. Badu dipuni aka. Aku mega udah nyapi di udah ngambu di ka menyadi tuai aku. Angkat mega Unching manuk biring. Iya lalu megai mangkuk nya. Iya mega lalu nyepi, nyapi tudah ayur. Iya mega lalu nyium kuyu sepiak. Iya lalu nyebut, Badu medi puni dalam pengidup aka. Udah disapi kitai sebilik. Udah disapi apai enggau indai. Udah disapi kami luai aka unjam mega. Badu dipuni. Badu ti merinsa sepengudah tu. Angkat mega kemping padi menyadi. Iya mega lalu ngambi asi nya. Lalu ditanggung kemping padi nunga matahari meh nya menyadi ke baru ka tumbuh. Dia kemping padi ada lalu nyeru nunga mangkuk ke endur engka asi ke datai ari menua Panggau Libau. Ah, dah menyadi. Naka tu ku ninggal kita au ba setang kemping padi ke nanggung asi ba mangkuk nya. Kitai ka ninga ke sada.